banɛ ruac kɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Mi guic kɔn South Sudan kɔn it kɔn la Nuɔri, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ciandɛ bɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan bɛ jɛ jɛ. Nath wä na kä election kiɛ wä na kä kui̱ny gui̱ni. Kui̱ny gui̱ni tëëkɛ ti ŋuan ti go̱rɛ. Ɛn kui̱ny gui̱ni puɔ̱nydɛ go̱rɛ dec ni ti bi na gaŋ. Ɛnɔ. Ci du nath bia wä gua kui̱ny baŋ ce̱tkɛ mɛn ca lat ni wä ba lat kɛ pay wä rɛw wä bee. Ɛnɔ, kɛn it kɔn ti te kä refugee camp go̱rɛ jɛn wä ba kä naŋ rɛy wec, kä ba kä gaŋ bäni. Ɛnɔ. A nyɔk bä dee jɛ nan dee na kulɛ gaŋ bä rɛy wec kä South Sudan bä. Go̱r kɛ jɛn wä bä ba jɛ lath guäthni diaal kɔn tin dɔ̱ŋ dee ko̱dɛ tuɔk thin. Ɛnɔ. A nyɔk bä kɛn ŋuɔ̱t kɔn tin ba kui̱ny gui̱ni, ba yɛn kɛ kɛ, kiɛ kui̱ny kua̱ri, go̱rɛ jɛ ben wä ba kɛn diaal thuk. Ɛnɔ. Cia jɛ nɛn ni wä tëëkɛ buɔ̱n ti ca register kiɛ ti ca gɔ̱a̱r piny kɛ wä kɛn itin kɔn tin bi participate kiɛ kɛn itin kɔn tin bi kua̱rkiɛn, bikɛ rut in jakä wä ba kä kuany kɛ wä dee kɛn itin kɔn tin bi South Sudan bi kɛn ruac. Tëëkɛ dup ti ŋuan ti dɔ̱ŋ ci nɛmɛ, cɛ bi wä nhiam kɛ jɛ kiɛ cɛ bi succeed ɛn kui̱ny gui̱ni nɛmɛ mi wä na thinɛ kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ kä pay wä rɛ wän bee. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam, la nath kɛn na rot in rialikä. Tëëkɛ ni ti te dɔɔr ni ti ca nhɔk mi dan la̱t kɛ rɔɔdɛ. Ɛ nyɔk, ɛn kumɛ South Sudan, kɛn i̱ diaal kɔn tin tekɛ buɔ̱n tɔ̱ cikɛ rot in mat. Kɛn yan piny ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö bikɛ rot in ku mat ɛ lo̱o̱ dee kui̱ny gui̱n dee jɛ la̱t. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛn tɛmɛ la ram a woc kɛ ba rat in ba la̱t thi̱n ba ram a buc bi rat in bɛ wä thi̱n. Ɛnɔ. Ala mi guic kɛ jɛ ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ bi tuɔɔk kiɛ ca kui̱ny gui̱n ca jɛ bi la̱t. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ mɛn gui̱n ɛn ɣöö ca jɛ guic ɛ kua̱r kɔn te kɛ SPLM-IO kɛ jɛn SPLM-IO kɛ jɛn SPLM ɛn la duŋ Salva Kiir Mayardit. Mi kun wä la nɛk mɛ dan. Kɛnɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ci kɛ SSOA kiɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn tin te kɛ buɔ̱n ti go̱o̱l. Kɛnɛ diaal a ti, go̱r kɛn ɣöö dee kɛn kua̱r. You know. Mi wëë kɛn, a ci nɛy diaal ci kɛn te rɛy mat kɛn nɔmɔ kɛn diaal bi South Sudan bɛ lo̱c rɛy ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä bi lia̱a̱ mi di̱i̱t bɛ te thi̱n ce̱tkɛ ta̱yɛ dan in a li̱w kɛ jɛn wal. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔn tɛmɛ, ɛ jɛn kual a gaŋ ni ɣöö ca kui̱ny gui̱n ca jɛ la̱t, ca jɛ dee la̱t kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 mɛ kiɛ pay wɛrɛ. Cia jɛ ŋa̱c mëë caŋ ca lat ɛn ɣöö dee jɛ yuɔth kä ruɔ̱n 2026. Ɛnɔ, ɛ kui̱ ko̱ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ko̱ dee a tuɔɔk dee a ti̱i̱t ti ŋuan lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱c ɛmɔ. Ca guic jɛ ɛn ɣöö dee jɛ naŋ ni, dee jɛ naŋ nhiam. Duundɛ ɣöö ca jɛ nhɔk ɛn tɛmɛ, wa ba jɛ yi̱k la̱t. Mi wa jɛ la̱t, bi lia̱a̱ mi di̱i̱t bɛ tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä ci nɛy ti ŋuan ci kɛn bi kuany kiɛ ci kɛn kuäär ran, kuäär nhɔk lɔcdu jɛ ci bi kuany. Ɛnɔ. Diɛn guic ɛn tɛmɛ ɛn rɛy wi̱c kä South Sudan kɛɛliw tëë rɛy ko̱r ti ŋuan. Li̱w na kä state ni, li̱w na kä county ni, kɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t. Kä ri̱w nɛn kɔn li̱w bä kɛ Nuɛri, ɛnɔ. Mi cia guic ɛ lo̱ mal ŋotdɛ mal thilɛ jɛ. Kam nɛn kɔn la politician ni cikɛ ready kiɛ kɛn kɛ rɔ ni rial kɛn ɣöö ba kui̱ny gui̱n ba jɛ la̱t. Ɛn nɔmɔ nyoth jɛ gɔaa ɛn ɣöö ca kui̱ny gui̱n kä South Sudan ca yɛ bi la̱t. Kä mi wä tuɔɔk ɛn ɣöö ba kui̱ny gui̱n ba jɛ la̱t. Ɛ jɛn ɣöö banɛ dɔɔdɔ banɛ jɛ liŋ. Nɔmɔ jɛn go̱r dee lar yɛ.